Belai kheno kutung kutuma kasai phaikha. Bwsai bai bujagwi sakham nogo kwlaikha khoroksa nukhungni hamjwk. Obotwi haino kwmang chajaknai kirma singcha mangpili kasai phaikha. Khowai PS bai khopjak Salka Gonti amchaio. Salni dam 2 ni hai tamo jorao. Nukhungni kubuni bororok nugwi o nukhungni hamjwkno loge logeno Khowai sakham nogo twi phaikha. Tabuk Khowai sakham nogo sak naijagwi tongo o nukhungni hamjwk. Hai khe nukhungni hamjwkno bwsai bumanino twinai tabuk amchaio belai kheno tungphlamungbo nukjakha. ঠিক আছে। 50টা আমি কয়েকক্ষণ নাই, এদিকে আমি খরচা করে লেছি। কয়েকক্ষণ দে, কয়েকক্ষণ নাই তো। এরপরে মারা আরম্ভ করছে, আমার ঘর থেকে বাইর করে দে। আমি ঘরে ঢুকতেছি, আমার ঘর থেকে বাইর করে দে, এরপরে মারতেছে। যে মারছে তার নামটা কি, তার স্বামীর নামটা? রাজু শুক্লবৈদ্য। বয়স কত? স্বামী 40। বাড়ি কোনানে? এইটা প্রায় সময় মারতো নাকি? প্রায় সময় মারতো। আপনি কি পুলিশে জানাইছে এই বিষয়ে? না, না। তোমার নাম কি? মুন্নি শুক্লবৈদ্য। হ্যাঁ? মুন্নি শুক্লবৈদ্য। বয়স? 25। জামাই কিতা করে? কৃষি কাজ।